Rong pele lo. Nangke bidam tan lo tang ho. Ahem komat ahem abang ni he. Seta rong lo he. Hem lo he jo. Komat ahem mane hala abang chini damde seta edon ahem mane chatai along bidam lo. Anke to komarli. Anke di basi lonang, alip ajat chep lonang, engthan lonang. Anke gotei ili cheron lonang, chebak lonang pu tang ho. Anke sop pangchei lo, alip ajat chep lo, jat lo. Ekdom anke chathang, bhari bhari chathang tang ho. Anke la chathang, chathang throksi nerkep, ekdom bhari bhari chathang la chatai along lapu bi do. Non ladak la nehong chatai son thakthak along pu chatai along bisi, anke engthan lo tang ho. Anke sop engthan lo, hala kangthan ahut penta chardak phru hala athan anta pu, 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 chibung mit man mat lapu lo he jo. Anke ha athan so kabonai anta la thekthek athan kabonai anta athan pu, pu, pu titi tang ho. Hala athan anta mane kapithi tang lo, la ok lo ke kedo joi nangpo bo hala athan ta. Non ili nahok ta ili mane lapuson theklongle ke di. Lang ok he. Theklongle ke nahok ta. Anke la kangthan tang apot anta ekdom la hala chathang along kebi apot anta pu, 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 chetrek chor chor te titi tang ho. Ok athan anta. Halabangso ahut pen kom se kom hala adha atum sar muchot chot atum ke chini nangpo. Mane labangso ok ke, ok keme kalilo komarli pu alam chini nangpo he. Amatsi koson ne ok pulo mane kechopo halatum ke. Amatsi sop ingthan lo, ekdom ingthan et chen ke gotei cheron lo, chebak lo tang. Cheron et chebak et lo ke. Mane abang chotun lo, chodang lo, gotei ta lo ok apot. Anke ok ahan pulo ke gotei ta chotun lo, chodang lo, cho lo, jun lo. Anke ilui ilui ni do pen abang ke ha mane aphu so hui hui. Anke ha pini cheplang det. Ha met joi. Lapulo tang ho. Anke ha, inut ta mane adusra ta kali, la juan juan atum he. Pring hinghang atum. Thi kongkong detlo tang ho. Labangso ok chodet pen. Anke thi kongkong detlo. Lasi, hei, komarli. Plang plu ili kopulo ma. Dah, havar lang dam nangpo. Havar hapat lang dam nangpo. Havar kimi. Pulo tang ho, havar kimi le he. Lasi lapu nathu haladak, halabangso ahavar pen. Lasi ako lapu nanglang thulo he. La non ili kedo bom ajo. Jonji. Jonji along. Ladak si ako kepilo kepanlo. Na Borgang rei rei lo he jo. Ne pu vang sian ke dak sop langlo. Langlo, ru chudu meme adim ta dolo, phan chutot meme adim ta dolo. Anke tara la thek la thek, anke or hakri la thek la thek, lapuson lo he jo. Sian ke vanglo, nanglanglo. Sop do ta dolo. Si vangchot, vangchot, vangchot. Vangchot, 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 vangchot si sop vang-etlo. Hala alongle aphelang ha, jor abang jorlo. Jorje abang jorjelo. Non puta lasi adha atum amen dolang tang ho. Haladak Mikir Pathar alongle. Amen dolang non puta. Ako netum amat ta ne longle chechini dam. Do netum amat ta Terang hem alongle do, ba itum alongle pu ben lo di. Haladak do. Si adha atum ke non puta mane amen dolang, amen than thelang. Lasi sop halabangso arong mane kekhor lo haladak. Lasi halabangso ok chodet pen mane halabangso keparnam lo. Ok kalilo. Kopine ahi-i lo. Mane ke la Isman amonit dam kongkong detlo la amatsi het do thekthelo komarli ko amatsi lapu nangchetrek-et. Lanta echet dolang ho. Ne hala tekang bublo kangsalam abang. Aphrang ji hala abang ke. Jo dak la 20 lombor gate he jodi. La jo ta doni donthom dak ta hem nangchikin tanglo. Ladak he jo. 20 lombor gate along jo. Non la 16 lombor pu ke-ir he. Ladak doni donthom do. Amen ke haladak pen Pu vang din pilo, don ni don thom dolo. Anke ajo phirlo mane kachelengji digdar det. Bangso dak ekdom teke ta do, bongkrui ta do, ingnar ta do, thoklam ta do. Bari rokom api ta do. Along ya la keso un-e ekdom ajo phirlo adak thekre kachehang amji ajat anta mane siksak dak lo he jo. Lama chela atum bang ako hadak chesik un thurut. He do thek phirlo ladak, pu latum bang hadak chesik un.